Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хаклӑ аттене ӑшпиллӗ асаттене, юратнӑ кукаҫине, Канаш районӗнчи Ямаш ялӗнче пурӑнакан Анатолий Данилович Федорова юбилей ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр, пуҫланать пӗрремӗш ҫыру. Декабрь уйӑхӗн пӗрремӗш числинче 80 ҫул тултарчӗ пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр. Мӗн ачаранпа колхозра ӗҫленӗ, нумай ҫул хушши тивӗҫлӗ канӑва тухичченех сельхозхими организацире вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ ӗҫӗсемшӗн Хисеп грамотисене, Ӗҫ мухтавӗн орденне тивӗҫлӗ пулнӑ. Ӗҫ ветеранӗ ячӗпе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр мӑшӑрӗпе паянхи кун та картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк усраҫҫӗ. Мӑшӑрӗпе Антонина Михайловнӑпа пӗр ывӑлпа икӗ хӗрне кун ҫути парса ура ҫине тӑратнӑ. Кӑҫал вӗсем 56 ҫул хушши пӗрле пурӑннине палӑртнӑ. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр ултӑ мӑнукӗпе, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗпе пуян. Ямал ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакан пирӗн пысӑк ҫемьерен юратнӑ аттене тав сӑмахӗ калатпӑр. Пире пулӑшса ӑс парса пынишӗн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Нихӑҫан та хавшами ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, иксӗлми телей, пархатарлӑ кун-ҫул, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Юратнӑ юбиляра тепӗр хут саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Чун-чӗререн саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, икӗ хӗрӗ, мӑнукӗсем. Сана аттеҫӗм калуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ хапхан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чурусан ҫемҫелет. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп-ха ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннам эсӗ ман атте. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван. Хисеплӗ редакци, ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая, асаннене Йӗпреҫ районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче пурӑнакан Мария Николаевна Захаровӑна ҫуралнӑранпа 60 ҫул ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл 1960-мӗш ҫулхи раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр вӑхӑтсем ун пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ашшӗ вӑл пилӗк уйӑхра чухне ҫӗре кӗнӗ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман, тертлӗ нушаллӑ иртнӗ. Ашшӗ чӗрҫи ҫинче сиксе ӳсеймен вӑл. Амӑшӗ ҫумӗнче те питех ачашланса ларайман. Ӑна ытларах аппӑшӗпе пиччӗшӗ пӑхнӑ. Унӑн амӑшӗ ачисене ура ҫине тӑратас тесе тӑрӑшнӑ. Ҫапах та хӗр ача пуҫне усман, тирпейлӗ те ӗҫчен хӗр пулса ҫитӗннӗ. Вӗренӳре те маттур пулнӑ вӑл. Килти хуҫалӑхра та, пулӑшма та, колхоз уй-хирӗнче вӑй хума та ӗлкӗрнӗ. Хурамалти вӑтам шкултан вӗренсе тухсан Мария малалла пӗлӳ илес шухӑшпа документсене училище уйрӑмне панӑ. Амӑшӗ ҫав хушӑра ҫӗнӗ ҫурт лартма шутланӑ. Вӗренме кӗнӗ хӗре укҫа-тенкӗ ҫитменнине пула документсене каялла илтернӗ. Вара вӑл колхозри сысна ферминче ӗҫлеме пуҫланӑ. Мария Коля пиччӗшӗпе тӑрӑшса ӗҫлесе ҫӗнӗ чул ҫурт лартма вӑй ҫитернӗ. Пурӑна киле юнашар ялти хӑйӗн пекех ҫурма тӑлӑххӑн ӳснӗ маттур та ӗҫчен каччӑпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Мария Николаевнӑпа Георгий Кузьмичӑн ҫемьере хӗрпе ывӑл ҫуралнӑ. Вӗсем хӑйсем пекех ҫирӗп ҫемьеллӗ, ӗҫлӗхлӗ. Оля хӗрӗ хӗрлӗ диплом алла илсе халӗ бюджет учрежденинче ертсе пыракан юрист-консульт пулса ӗҫлет. Ывӑлӗ Владислав вара ҫавӑн пекех МВД уйрӑмӗнче вӑй хурать. Пире лӑпкӑ пурӑнччӑр тесе тӑрӑшать. Мария Николаевна мӑнукӗсемпе савӑнать, вӗсене яланах хавхалантарса тӑрать. 60 ҫула ҫитет пулин те ҫапах та вӑл ӗҫе ҫӳрет. Ӑна ӗҫри хастарлӑхӗшӗн пӗр хутчен кӑна мар хисеп грамотисемпе тав хучӗсем, чыслӑ парнесем, медаль парса чысланӑ. Хисеплӗрен те хисеплӗ аннемӗр, асанне, кукамай, сана пурнӑҫ ҫулӗпе малалла та хастаррӑн утма юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, пархатарлӑ кун-ҫул сунатпӑр. Санӑн питӗ яланах савӑнӑҫпа ҫиҫтӗр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур таси, ырри, лайӑххи, телей кӳрекенни пӗр ҫулпа ҫӳретӗр. Малалла хӑв пуррипе ачусене, мӑнукусене савӑнтарса пурӑнасса шанатпӑр. Хисеплӗ анне, эпир сана юрататпӑр, эсӗ пурришӗн савӑнатпӑр тата мухтанатпӑр. Мария Николаевнӑна телей сунса саламлаканӗсем 93 ҫулхи амӑшӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, ултӑ мӑнукӗ, икӗ тӑван аппӑшӗ тата ытти мӗнпур тӑванӗсем. Юман ларать кашласа, Юри хыттӑн шавласа. Сасси атте сасси пек, Ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫӑка ларать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси пек, манӑн хута кӗнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Телевидени ахаль мар, Куллянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, атте-анне пилӗпе. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Нихӑҫан та аннесем вилмеҫҫӗ, чунӗсем вӗсен кунтах юлаҫ. Куҫпала анчах-ҫке курӑнмаҫҫӗ, ачисемшӗн пирӗшти пулас. Тӗлӗкре пирӗн пата килеҫҫӗ, юнашар лараҫҫӗ шапӑнӑҫ. Пирӗшти ҫуначӗпе витеҫҫӗ, пирӗн пек вӗсем курмастпӑр ҫеҫ. Турарана пирӗн валли ыйтаҫҫӗ, ырлӑх-сывлӑх, юрату, телей. Пурнӑҫ тӑрӑх юнашар утаҫҫӗ, пирӗн пек вӗсем ялан пӗрле. Тӗлӗкре пирӗн пата килеҫҫӗ, юнашар лараҫҫӗ шапан ҫеҫ. Пирӗшти ҫуначӗпе витеҫҫӗ, пирӗн пек вӗсем курмастпӑр ҫеҫ. Тӗлӗкре пирӗн пата килеҫҫӗ, юнашар лараҫҫӗ шапан ҫеҫ. Пирӗшти ҫуначӗпе витеҫҫӗ, пирӗн пек вӗсем курмастпӑр ҫеҫ. Нихӑҫан та аннесем вилмеҫҫӗ, чун юратнӑ ачисем пулсан, курӑнма куҫа ҫеҫ пӑрахаҫҫӗ, пирӗшти пулса вӗҫсе кайсан.